Siapa yang punya rumah? Ya kenalan dulu dong. Siapa namanya? Ngajak gelut aja. Ngajak kayak gue. Kamu awas saya mau lari. Panas dong. Panas gimana? Wong yang punya rumah tuh saya kok panas. Saya perlu dong mengusir kalau yang nggak kenal. Kalau tamu kamu caranya nggak baik baru marahin. Jangan cengengesan. Saya nggak suka karena saya turunan darah biru. Situ darah biru atau donor darah, Kak. 4 kali, 4 kali. 4 kali ya? Iya, 4 kali donor darah. Peggy itu, mohon maaf ya dek, dia sudah punya tunangan. Tunangannya itu kalau nggak salah namanya Akri. Dia sering jalan-jalan sama Akri itu dek. Dia sering gandengan, pelukan, bantingan. Iya, karena memang kebetulan itu dua-duanya taekwondois. Kakak ngomong-ngomong kerja di mana, Kak? Saya ya PH. Oh. Production house. Oh. Ya tiap hari cuma nyediain air aja sih, haus. Ya. Peggy itu perlu bibit bobot bebet. Jadi kalau model Ade punya bobot 50. 50. Bibit. Bibit ada cengkeh 2. Bebet. Bebet. Oh, bebet. Ya. Ada 4 ekor. Itu bebek. Oh, bebek. Gue colok ke mulut keluar gigi. Peggy-nya ada, Kak. Peggy sekarang sedang jalan-jalan dengan tunangannya Akri ke Ancol. Oh. Ke Ancol, abis ke Ancol ke Grogol. Ambil tagihan katanya, kakaknya suka ngutangin. Renten juga, rentenir. Ngutangin kebo gantinya sapi. Ngutangin sapi gantinya gajah. Ngutangin gajah ya nggak ganti apa-apa. Gak ada yang sanggup soalnya. Ngomong apa sih, Kak? Hah? Kakak ngomong apa? Ngomong bahasa Indonesia. Dari daerah. Saya Bobotsari Purwokerto. Iya. Nah, orang tua saya aslinya Manado. Manado? Campuran sih orang tua saya. Campuran Manado? Enggak, yang laki Purwokerto. Yang perempuan? Purwokerto nyampur jadi saya. Gitu. Oh iya, jadi kamu hasil campuran? Ya, kawin silang lah. Oh iya. Nah, orang tua saya di kampung juga petani cengkeh. Oh cengkeh, iya. Lama kenal dengan Peggy? Ya lama juga sih, Kak. Oh iya. Berapa bulan? Ya udah lama sih, Kak. Sudah lama ya? Pernah main-main dengan Peggy? Ya, kadang-kadang sih, Kak. Ada izin nyong dah. Sebetulnya Peggy itu orang Bandung, kok bisa ketemu dengan Anda nih dari mana? Ya kalau udah di sini kan Bandung sama Jawa kan sama-sama satu pulau. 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 Kalau wah, perlu penjelasan. Kalau pulau itu banyak, kalau pulau cuma satu, Kak. Oh, jadi pulau. Pulau. Iya, kalau bener. Pulau itu seluruh wilayah Indonesia, pulau. Pulau. Tapi kalau satu Jawa aja pulau. Oh, iya. Itu saya punya sendiri tuh. Iya. Pinter-pinter bibir bawah aja ya. Iya, betul. Jadi begini, kalau kamu pengen bertemu dengan Peggy, ya, Kak, itu kamu harus memberikan penjelasan. Kuliah di mana? Saya kerja. Kerja di mana? Saya buka usaha yang pakaian konveksi. Oh, buka konveksi. Ya, jaket. Bagian narikin benang. Saya ada jaket. Jaket. Jaket kulit. Jaket kulit. T, Kalau jaket. Lu nggak demen sama huruf T ya? Enggak, Kak. Jaket. Saya jelasin, Kak, kalau Iya. jaket kulit itu Iya. tipis, tapi kalau jaket kulit tebel. Oh, tebal. Iya, benar-benar. Nggak minum, Kak. Minum-minum aja dulu. Saya bentar aja. Kebetulan pembantu saya pulang kampung itu disusul sama suaminya. Katanya mau minta surat cerai. Jadi mau dengan pembantu saya. Bercanda aja nih. Ya, tunggu aja. Tunggu nanti sampai mentari tiba. Hah? Iya. Kamu belum pulang juga? sudah diusir belum pulang juga. Malah ngajak temen juga. Mas. Siapa ini? Tidak sudi. Kamu sudah saya usir malah ngajak temen. Mending kalau temennya bagus. Nasi keprimen kita. Saya Gak, saya mau tanya. Tadi dia sudah saya usir karena mendekati adik saya. Lalu mengajak Anda. Anda kalau bagus tidak apa-apa, uang rusak begini. Makanya kalau berteman jangan sama orang rusak. Saudara siapa? Hah? Saudara siapa? Saudara. Malah duduk sini. Iya. Kamu nggak sopan ya? Mimpi apa sih sama dia dimarahin? Kamu siapa? Kamu siapa? Ya, makanya kenalan dulu dong, aja ngotot-ngotot aja gue. Yang punya rumah aja baik-baik. Siapa punya rumah siapa? Siapa yang punya rumah? Ya kenalan dulu dong. Siapa namanya? Ngajak gelut aja. Ngajak kayak gue. Kamu Awas, saya mau lari. Panas dong. Panas gimana? Wong yang punya rumah tuh saya, kok panas? Saya perlu dong mengusir kalau yang nggak kenal. Kalau tamu, kamu caranya nggak baik, baru marahin. Kamu tuh kalau misalnya, tau nggak ini rumah saya. Rumah... Lah, kok? Kamu jangan cengengesan. Saya nggak suka. Sabar, sabar, sabar. Kamu tahu sekarang jam berapa? Jam berapa sekarang? Lawan tuh robot. Ya saya kan datang baik-baik. Iya. Pertama datang baik-baik dimarahin. Iya. Lagi duduk datang lagi dimarahin. Iya. Siapa sih orang kesel? Iya. Tahu diri dong, tahu diri. Ya bukan tahu diri. Ini kan, ini rumah saya, ya kan? Hak. Tahu diri dong. Kenapa? Buka baju. Berani dengan saya. Gerah. Kamu jangan gitu dong. Ini rumah-rumah saya. Saya wajar mengusir Anda berdua. Iya, lah tapi takon-takon dingin lah. Tanya-tanya dulu ini siapa, jangan tahu-tahu dimarahin gitu. Saya habis berantem sama kondektur lu tadi. Saya nggak mau tahu. Masih ke bawah panasnya. Saya nggak mau tahu urusan Anda ribut dengan siapa. Saya nggak tahu urusan. Sekarang lihat kondekturnya kenapa tuh? Geletak. Berantem sama kamu. Serempet bajai. Sekarang gini, saya mau tanya. Kamu namanya siapa? Saya Parto dari Purwokerto, nyusul kemari main. Ya, ini yang nomor 40 kan? Iya benar, temen dia kan? Sudi amat. Wong saya datang-datang dimarahin sama si Eko. Siapa? Namanya siapa? Ini kakaknya Peggy Eko. Saya katanya nggak boleh bergaul sama Peggy. Eko. Eko. Iya. Ini kakaknya lagi, kakaknya Peggy galak-galak semua ya. Kenapa? Ini kakaknya lagi. Kakaknya? Ini Eko, ini kakaknya lagi Peggy siapa? Eko tuh saya. Ah, jangan ngaku-ngaku. Masa orang dua saudara kakaknya Eko-Eko semua? Nggak mungkin dong. Saya Eko, tapi gambar sakit juga kamu. Asli. Daripada nggak gambar saya ketawa. Honor sama rusak saya. Sekarang gini. Apa? Saya Eko. Jess, tadi ngaku siapa? Eko. Eko 2, Eko 2. Sini kamu. Sini. Sekarang kamu sudah saya usir, malah mengaku nama Eko. Malu dong. Ayo dah, pilih siapa yang mau saya ajak berantem ayo. Ayo. Kamu gimana? Awas! Ulang. Mas Parto. Peggy. Udah segini aja. Ada akang saya. Ya. Akang kenalin, ini Ya. teh Mas Parto Iya. yang suka saya ceritain teh. Oh, tunangan. Apa lu kemuyu lu? Badannya jangan gini-gini dong. Hah? Jangan gini-gini. Kalau gini penakut. Oh, jadi ini Mas Parto. Oh. Begini-begini dia punya sawah banyak. Banyak di kampung. Anak orang kaya. Ini Mas Eko. Mas Eko. Waduh Mas Eko. Iya. Maafkan saya emosi. Oh, ya nggak apa-apa. Kenapa memang? Ini siapa? Saya Akri. Oh,